Ɛn a topic ɛn da̱a̱n ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ nhiam a ka̱n wä kä ti a gua̱a̱mɛ. Ɛ topic mi lath ni jɛ kä nɛy diaal ti a ci rɔɔdiɛn wä cɔl i̱ Puɔ̱t Makuëëni. Nɛy diaal ti a ci rɔɔdiɛn wä cɔl i̱ Puɔ̱t Makuëëni kä Sudan, kä South Sudan, kä Kenya, kä Uganda, kä Ethiopia, kä Somalia, kä Cairo, as well as other Asia ni kɔ̱kiɛn. Ci report ben a ɣöö tëëkɛ nath mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ jiɛc. Te jiɛn ni rɛy dɔŋni tɔ̱tɔ̱. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä Ɣaak. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä Leek. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä Jagɛy. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä Nyuɔ̱ŋ. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä Jikäny Gatdä Kiɛk Luɔm. Lɛl tha̱a̱ŋkiɛn la wä jiɛɛn kä Dɔk bä. Kä lɛl tha̱a̱ŋ la ben jiɛɛn rɛy Pangak kɛnɛ rɛy Lɔɔkä kɛ rɛy Jikäny. Ɛ jɛn ɣän Puɔ̱t Makuëën ɛmɛ. Ɛ jɛn ɣän Puɔ̱t Makuëën ɛmɛ. Cia jɛ guic ɛ lɛc kä tith kɛ cuɔt. Ca kul jiöth mi la bɛ rɔɔn a lar i̱ nyäär Puɔ̱t Makuëë. Kɛn bɛ rɔɔn ɛmɛ lar i̱ lɛc Puɔ̱t Makuëë. Mɛ ci kulɛ ben kɛ lɛc ti luaal ɔ kä kɛn bɛ rɔɔn a lar nɔ. Bɛ rɔɔn la wee i̱ nyäär Puɔ̱t Makuëë. I̱ bia mi ce̱tkɛ nyɛc gany kɛ ŋɛŋ gany kɛ nyäär Puɔ̱t Makuëë bia jɛ nɛn. Ci bɛ rɔɔn a lar kä Naath International Radio America. I̱ bia mi lual mi ce̱tkɛ lɛc Puɔ̱t Makuëë i̱ bia jɛ nɛn. Ji̱n gat ɛmɛ ci ben kɛ lɛc ti lual according to gat mi a cɛn ciötdɛ bi lar ni. Yɛn nɛy diaal lɔ cɔɔr rɔ Puɔ̱t Makuëë tɔ. A cia rɔ wä jiäk ɛ tämɛ wä yɛn introduce. Ɛ jɛn ɣän wut ɛnaan ɛ la bɛ rɔɔn a kueth rɛy ŋa̱a̱ri, rɛy pa̱a̱tini, rɛy mɔŋkä dhɔr mi la cɔal kɛ Jubɛ. A lɔ la wi̱i̱ a ŋɛɛny in lɛc kä today ci kä ruath kɛ tomatom bi kulɛ ber kun nath. Ɛmɛ ram thil lɛc ti luaal bɛ na bi jiök ɛ jɛn ɣän Puɔ̱t Makuëë ɛmɛ. Shut the hell up, ya. Mi ca ji̱ ku thiecä kä nɛy tɔ̱tɔ̱ riɛkdu yɛn nɛy ci bɛ rɔɔn ni ɛŋu ji̱n gat ɛ lɛc luaal ɛmɔ. Kɛ ɣöö ciɛ nyääru ci wä lar ɔ, ci wä lar ɛ lɛc ku. Kä ɣän la wee ɣän lɛ ɣän a lar kɛ thok nath kɛ thok nɛɛn ti naath i̱ riɛk dɔ̱k kɔn nɛ Puɔ̱t Makuëë i̱ bia rɔ nɛn mi ci riɛk kɛ nyäär Puɔ̱t Makuëë. Kan ɛmɛ lar ɛ wä bia rɔ nɛn mi ci lɛc Puɔ̱t Makuëë. Yɛn nɛy diaal ɛ wä claim tɔ̱ɔ̱k i̱ ɛ jɛn ji̱n Puɔ̱t Makuëë wurɛ yɛ jɛn. Riɛk in ti nɛy thi̱n kɔn ɛ Puɔ̱t Makuëë kui̱ci luɔtdɛ. Ɛ mɛrɛ pɛk Puɔ̱t Makuëë cä tekä wɛ, cä tekä Africa. Jakä United States of America. Cä te wi̱i̱ni diaal bä kä United States of America. Tëë dhɔr mi la cɔal kɛ Good Life, the nickname of the state of Nebraska. Kä city mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Cä te kä city ni diaal bä kä Nebraska. Tëë kä city mi la cɔal kɛ the Omaha, Nebraska. Cä cieŋ gua̱thni diaal bä, cä cieŋ kä North Omaha, I mean, cä cieŋ kä East Omaha, West Omaha, or South Omaha, cieŋ kä North Omaha, Nebraska. Young man, Puɔ̱t Makuëë, around 29 kiɛ 30, around 29 kiɛ 30. Dɔ̱ŋ ci ri̱wdun ɛ nɛn ɛ Puɔ̱t Makuëë ci tha̱a̱ŋkun kɛ lemi, dho̱o̱li kä ma thilɛ nyɛɛr mi dɛɛrɔ. Ɛ ca wä te nyam mi ci ri kɛ nyieth yio̱o̱k te ni jɛn lathɛ ni nyɛɛr yɛn ɛ bir bir nɛn ɛ kɛ Puɔ̱t Makuëë. Ay, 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 ay. Dho̱o̱l ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ ci bɛ rɔɔn ɛ. Ci bɛ rɔɔn wä rɔɔn wɛ thiam. Kä raan mɛ yɛ ɣän Samuel. Wä nyɛr diaal rɔ̱diɛn ciöt ni kä mi la cɔal kɛ ŋɔm cuk. Ɛ? Wa rɔ ciöt ni kä mi la cɔal kɛ ŋɔm cuk. Wa rɔ̱diɛn ciöt ni kä mi la cɔal kɛ Kopuɔt. Wa rɔ̱diɛn ciöt ni kä mi la cɔal kɛ Lar. La wa rɔ̱diɛn ciöt ni kä Yɔm Dɔaŋ. Wa rɔ̱diɛn ciöt ni kä mi la cɔal kɛ Gany Liɛl. Ɛ? Wa rɔ̱diɛn ciöt ni kä mi la cɔal kɛ whatever the name is, Rol Bɛntiaw. I̱ ɛ ɣän Puɔ̱t Makuëë. Ri̱i̱ŋ kä Jubɛ, ri̱i̱ŋ kä Riɛk Macar. Ɛ jɛn ɣän Puɔ̱t Makuëë ŋa̱r kɛ ŋa̱r nɛmɛ. Ɛ ci bɛ rɔɔn bol mi luni ɣöö ba ŋä compensate. Ɛ shut the hell up, Puɔ̱t Makuëë. Cäŋ ɛn bɛ wä kä Jubɛ. Each of every one of you bia jaŋ a yiŋa. Ɛ mɛrɛ pɛk cia thur dɛ nɛn. Riɛk dɛ gɔnɛ Puɔ̱t Makuëë ɛ te kam damɛ. Cu jɛ wä ɣät kä Africa. Puɔ̱t Makuëë känɛ wä kä Africa ya idiot ita. Yɛn nɛy diaal ɛ te kä Africa tɔ, te la lɛc ciɛn wi̱i̱ a ŋɛny tɔ. Mi wä raan ni wä jiök i̱ nɛn i̱ lɛc kä kɛ lɛc ti luaal. Ci ri kɛ lɛc Puɔ̱t Makuëë. Ɛ jɛn ɣän Puɔ̱t Makuëë a jiök ni la bɛ rɔɔn ɛ wee nyäär Puɔ̱t Makuëë. Kä mɔ wä ben kɛ nyäär ɛmɔ yɔpɔ. Ɛ wee wä ben kɛ nyäär mi ca rɔth kɛ Pit Dɛɛr, kiɛ ca rɔth kɛ Pinɛ. Biɛ jiök Puɔ̱t Makuëë cä tekä Africa right now. Jakä United States of America. Puɔ̱t Makuëë cä tekä Juba right now. Cä tekä Addis Ababa right now. Cä tekä Nairobi. Cä tekä Kampala. Cä tekä Gayel. Cä tekä ŋɔ. Ɛ jɛn ɛ cia cu nɛn kä di̱t guru mi la cɔal kɛ Kuäär Duɔth. Pany jiäärɛ wä nyɔŋ rup kɔn jɛn yac. Ɛ dhuk ruɔ̱ɔ̱p kɔn ni kɛn ri la cɔal kɛ Lek. Ji̱n lɛk, ji̱n lɛk kɛ dɔ̱diɛn ɛ wä rɔ wä yilɔ i̱ ji̱n Puɔ̱n Makuëë wä rɔ be careful. Puɔ̱n Makuëë jakä United States a dho̱o̱l leni. Rup kɔn i̱ jɛn yɔ̱a̱ nya̱a̱ŋ kä lëëk jɔk kɛnɛ guic. A wa a dho̱o̱l leni jɛn a dho̱o̱l leni. Ruac jɛ kä yɛ, yɛ nɛy diaal kɛn ciɛ wä jiäk kä Africa yɛ ji̱n Puɔ̱n Makuëë. Puɔ̱n Makuëë ca thurä dee ca jɛ la̱th raar cɛŋɛ pan. Kɛ ruac mi ca gɔ̱r ni kɛ pay wäl kɛl cäŋɛ tuɔɔk kɛ riɛkda. Cäŋɛ tuɔɔk kɛ mec kä la dak kɔn ɛ Puɔ̱n Makuëë. Cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱a̱r raar. Wurɛ Brown Bol, I will deal with you. Cɛ picture cɛ la̱th ni thi̱n. Okay. Ji̱ ram ɛmɔ mɔ wä kɛ lëëmɔ lam ruaak kɛ ji̱ gɔaa Puɔ̱n Makuëë ŋa̱cä jɛ. Cu riŋ kä Riɛk Macar. Cu riŋ kä Salva Kiir Mayardit. Cu riŋ kä ŋa̱a̱t dɔ̱diɛn nɔ. Bi rɔɔdɛ wä liɛm yio̱w kɛ lɛc ti luaal. Nɛmɛ nyäär Puɔ̱n Makuëë cikɛ lɛc ti luaal. I̱ yɛ jɛn wä wut ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r kɛ Riɛk, Riɛk Macar kɛnɛ Salva. Ɛn nɛmɛ ɛ ci Brown Bol ɛ. Hell up. Shut the hell up. Ɛ yan. Rɔɔkiɛn go̱o̱p la jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛy ni naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ wa cɛ tekɛ Puɔ̱n Makuëë mi cɛ rɛ kɛ nyieth jiök. Kä dɔk ni diaal ɛ kɛn i̱ ba kɛ cɔl i̱ Puɔ̱n Makuëë bi Riɛk Macar kɛ kuil wä moc kɛ yio̱w. Aa. Yɛn dee dee ŋa̱a̱c ɛ bɛ rɛy wa. Gat yɛn yɛ ben yɛn yɛn ɛ kɛ rɛy wa ɛmɛ. Cä kɔn bi luäŋ kɛ yɛn. Yɛn dee dee ŋuan cä kɔn bi luäŋ kɛ yɛn mi cɛ ku jɔɔc ɛ ɣöö ci da̱r cɛ kɔn ku thoŋ. Ɛ la raan ɛ gui̱cni ɣöö ram ɛ cia celebrity ɔ mɛ ca moc kɛ riɛk ɛ ci bɛ rɔɔn ɔ ɛ jɛn ɣän puɔ̱nydä pa̱ny ɣän Puɔ̱n Makuëë. Bi Riɛk Macar wä jiök inɛnɛ. Gui̱cni lɛc kä kɛ ti dee gan nyɛ dak dɔŋ. Gan Macar Puɔ̱n Nyɔn. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ cäŋ ni Macar tuɔth ɛmɛ ciɛ duŋdu. Nakä ɣä wun mi la cual kɛ ci Brown Bol kɛ ciɔtdu. Bi Riɛk Macar i̱ diɛl guɛc kɛ Riɛk Macar ŋäc ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ bɛ wee Brown kɛnɛ lar i̱ lɛc Puɔ̱t Makuëë. Brown cɛ lar i̱ nyäär Puɔ̱t Makuëë. Mi cärɛ kɛ ŋɛŋ ŋany kɛ nyɛc gany kɛ ral kuɛk kɛ ral kilɛ thoŋ ɛ dit nyäär Puɔ̱t Makuëë. Absolutely ɛmɛn i̱ thar ram ɛ puɔ̱tdɛn. Tɔ̱tɔ̱ mi ken kɛ kuɛn ɛ gɔaa nhiam ram ɛ wi̱i̱ yio̱w kɛ leem kä jɛ tɔ i̱ ca nyäär ɛ nyuɔ̱th mi cärɛ kɛ nyäär Puɔ̱t Makuëë. Kä biɛ wä lar ca lɛc kä nyuɔ̱th mi cärɛ kɛ nyäär. Aa, no. Puɔ̱t Makuëë ci tith ni lɛckɛ. Tith ni nyɛɛrɛ. Okay. Ɛ jɛ lɛ ɣän ya jiök ɣöö nyäär Puɔ̱t Makuëë puɔ̱nydɛ. Lar wa cäpɛ ni moc nɛn ti cɔ̱ɔ̱r. Ɛ lar wut, ɛ lar wut dɔ̱k jɛ mëëdan. Hee. Ɛn gat kueth nyaŋ cɛ wi̱cɛ kɔ pa cɛ lɛ thi̱n. Nɛ kui̱ yɛn ɛmɔ cuak li̱w kɛ tok koc ci nɛ yɛ luɔ̱ŋ kɛ mi kunɛ yɛ understand ɛ gɔaa. Ɣöö ma bɛ ŋa̱r kueth nyaŋ cɛ wi̱cɛ kɔ pa cɛ lɛ thi̱n. Ɛ lac kɛ nyan diŋ ɛ nyin yäär jɛ wä thok ben tiɛ wä mac jɛ pɛn raal cɛ ri kɛ nyar Puɔ̱t Makuëë. Thok ben tiɛ wä raal a. Mɛmɛ la kɔn na̱k ɛ dɔn ɛnɛ i̱ jɛ ben tiɛ wä diaal ɛ tekɛ kɛ accent mi teth ni ma cɛ ri kɛ nyar Puɔ̱t Makuëë nɔw. Nɛy rɛ yɔal ŋɛ dɔkni. Te nɛy kä kɛm kä mi la cual kɛ Yipok kɛ early 1993 ɛmɔ. Cɛ tiɛ ji̱ ben tiɛw da̱ŋ diɔ̱k ti cuk la gaat tiɛ dhol mi la dua̱c yɛ kɛn. Ɣöö ma ŋa̱r kueth nyaŋ i̱ wi̱c yɛ wä pay cɛ lɛ thi̱n ni ɣän kurɛ mɛ tɛɛrɛ ɛn dhol i̱ yɛ wi̱r wä. Ji̱ kɛny diaal kɛn a lɔwkiɛn diaal inɔ li̱w ni kɛn kɛ tɔk kok ca luɔt ɛ jek te nakɛ one week. I̱ yɛ ŋu luɔt gat ɛmɔ jɛ mɔ. Ɛ in duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi kuɛ la wee. I̱ ɣän i̱ cɛ wi̱cdɛ ku pay cɛ lɛ thi̱n i̱ yɔ ba guɔ bä lar kɔn gat jak. A duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi la wee i̱ gat i̱ cɛ wi̱cdɛ i̱ wi̱cdɛ cɛ lɛ thi̱n. I̱ yɔ bi gat jiök bi ruɛn ɛnɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi kuɛ la wee i̱ cɛ wi̱cdɛ i̱ cɛ wi̱cdɛ nɛ mɔ i̱ cɛ lɛ ni thi̱n i̱ cɛ lɛ thi̱n. Bi lɔw ben wee ɛ cɛ lɛ ni cɛ wi̱cdɛ pay lɛ thi̱n. Bi ben tiɛw wä nyɔk a guɛl. Gat in cɛ wi̱c ku pa̱a̱ cɛ lɛ thi̱n. Tiɛth ɛ cuat ɛ yar rɔɔkiɛn go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛn ti naath. I̱ Puɔ̱t Makuëë mi ce̱t kɛ nyieth jiöök 99.99% cɛ rɔɔdɛ ko̱l liak kä Africa. Ɛmɛn i̱ tha̱a̱ŋkiɛn bä ka̱rɛ United States. Ram wä claim lam ni picture Puɔ̱t Makuëë nan ɛ nyuth jɛ. Jiökni ɛ jɛn ji̱n Puɔ̱t Makuëë nɛmɛ. Bɛ cu puec. My message däkä yɛ yɛn tɔ wä claim kɛ yio̱w tɔk kɛ ciöt Puɔ̱t Makuëë. Puɔ̱t Makuëë jakä United States of America. Ɣän kɔn ji̱ thilɛ nɛy riɛk kɔn ji̱ ji̱n mɛ cual kɛ Puɔ̱t Makuëë mɔ. Kɛ cän bi gaŋ ni ɣöö ɛ jɛn Puɔ̱t Makuëë kɛl ɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nuääri kɛɛliw. No, ciɛ jɛ lat ɛmɔ. Lat ɛn ɣöö ji̱ ram ɛ wä claim ɔ. Kä Nairobi, kä Kampala, kä Juba, kä Addis Ababa, kä Gambela, kä Khartoum, kä Cairo. I̱ ɛ ji̱n Puɔ̱t Makuëë. Ɛ jɛn ji̱ ram ɛ naath ku kɔn la gaŋ nɛy kä ti̱n ɛ kä Africa kä dho̱l ɛ tɔr ɛ cual i̱ Puɔ̱t Makuëë mɛ kɛn i̱ wä kä Africa. Te ni jɛ lät lät ɛn ɛ lät kɛ. Riɛkdä mɛn ci tuɔɔk kamda kɛ mɛ ci dueerɛ a kamda kɔn ɛ jɛ. Ciɛ mi bap kɛ Puɔ̱t Makuëë ni diaal thi̱n. A ji̱n Puɔ̱t Makuëë te lɛc ti luaal ɔ whether ti kɛ nyier mi dɛɛr ɛn thɔŋɔ. You are not the one I met with. You are not the one I have a problem with. Okay? Puɔ̱t Makuëë jaak kä United States of America. Cä te kä Europe, kä cä te kä Canada, kä cä te kä Australia. Absolutely United States of America. Math nyɛ guur bä lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath. I̱ yɛn ram mɛ tekɛ picture Puɔ̱t Makuëë mɔ. Puɔ̱th jɛ ba nɛn a te cia kuën tɔ. Te la li̱ŋni kɛ tɔ kɔ ji̱ tha̱a̱ŋ kiɛn ci kɛn kuën. Bɛ raan ci wä rɛ jɛ ɛn Puɔ̱t Makuëë. A lo̱o̱ kumɛ thok ni kumɛ thok. Wä rɛ jɛ ɛn Puɔ̱t Makuëë gat ba kɛ yɛ dɛt. Mɛ wa lɛc kä wä ŋi̱i̱c ji̱ walɛ wä rɛ bia ŋa̱c yɛ jɛ ɛn Puɔ̱t Makuëë. Ɔ kä ɛŋu ya kulɛ gak kɛn ɛ ci bɛ rɔɔn. Ma ci bɛ rɔɔd ma lo̱k ni wä kua̱r yɛ ŋuac ca thɔp puɔt ma jɛ lo̱k ma. Ma wä te du ma i̱ yɔk kɛ gua̱a̱r duŋ tit bɛ cu pär wec bɛ te dɛ cu wec ɛn gua̱a̱r pay kɛ thuɔ̱k kɛn muɔ̱ŋ. Ma wa yakɛ nyɛ ma wa dhil jɛ guecɔ ba wä nɛn ni lɛc kɛ kɛ la ti dɛɛr rɔni lakin nyäär ɛ ciɛ mi dɛɛr ci nyäär Puɔ̱t Makuëë. Yec, yec. Cɛ wi̱c jɛ wä pay cɛ lɛ thi̱n ɛn gat nya kuël biɛl jiök. Tëë ca cuɛt tɔrɔ kɛn wä bä lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ go̱o̱rä ni ɣöö bɛ make sure kɛn nɛy diaal ɛ warɔ cɔl i̱ Puɔ̱t Makuëë kä outside world. You are not Puɔ̱t Makuëë. Kä my problem with Puɔ̱t Makuëë you don't know. Cu jɛ wä moc kɛ caap ŋäc nɛy mi gua̱a̱m ɛ pek thi̱n. Kɛ kɔn ni Puɔ̱t Makuëë bi ɛ lath kä table dɔ. Nɛmɛ cä ciɛ mani Puɔ̱t Makuëë go̱r kä cä gua̱n Puɔ̱t Makuëë go̱r kä cä ciɛ mani go̱r bɛ ci ri kɛ mëë lar kɛ wut mi la cual gat rɛm baŋ col. I̱ nɛmɛ ka gua̱a̱ŋ i̱ thilɛ nyaŋ nyaŋ guɛɛc i̱ thilɛ nyaŋ guɛɛc kä thilɛ nyaŋ nyɛ do̱r. Thilɛ ŋɛny ŋɛny kä thilɛ wäth. Ram ca lo̱k i̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ miɛm liɛl mi ca puɔ̱t cɛ lac kä Nyandiŋ ɛ nyɛn yäär nyɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kam na kɔn ɛ Puɔ̱t Makuëë. Thilɛ ram mi bi ɛ luk kɔn ni kɔn ɛ jɛ. Ɛ riɛk mi di̱i̱t mi kään yɛn ɛ nɛn. A ji̱n mi lät jɛ wi̱i̱ a lat dɔ̱k i̱ wi̱i̱ kä Salva Kiir Mayardit kɛnɛ riɛk ni da̱k dɔ̱ŋ ji̱n wut dɔ̱k ɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ wä moc yio̱w kɛ ciöt Puɔ̱t Makuëë. You are wrong. Ci mi la cal kɛ a mi dee yi lath kä thiec ji̱n thi̱n. Ci ma ba yi nyɔk a lath kä thiec ji̱n a ji̱ ram mi ci wä claim kɛ yio̱w kɛ ciöt Puɔ̱t Makuëë. Kɛ ma thiec ma biɛ ka pan ɛ very serious. Puɔ̱t Makuëë kua clear jɛ. Ɛ cäŋ kän Puɔ̱t Makuëë bɛ nhial. I will explain this information that ɣöö thilɛ Puɔ̱t Makuëë mi a kä Jubɛ. Kä Puɔ̱t Makuëë ca picture ca post. Ɛ tha̱a̱ŋ nath pan kä jɛ kiɛ pan kä jɛ man dɔ̱diɛn. Plan ma thiec jɛ nec tɛ gɔ̱r ni ɔ pay wäl kɛl. Ko tiɛ nec di la ga̱a̱c a juɔ̱ɔ̱r ciɛ ma̱a̱ri jɛ Puɔ̱t Makuëë nɛmɛ. Ai, ai, ciɛ ma̱a̱ri kä dho̱l ɛ young man ɛ beautiful ɛmɛ. Dho̱l ɛ handsome ɛmɛ. Ɛŋu ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r. Puɔ̱t Makuëë dämaar mɛn ɛ lɛc ku ŋɛny mɛn ɛ nyääru ŋɛny. Ɛ la diɛ teth a cuɛt. Tämɛ mi yuali nya nyɛl kɛnɛ nyam kɛnɛ kɛɛt kɛɛl kɛ nyam ɛ nyal kɛ warɛgɛ. Puɔ̱t Makuëë, Puɔ̱t Makuëë, Puɔ̱t Makuëë, Puɔ̱t Makuëë, ayo. Puɔ̱t Makuëë, Puɔ̱t Makuëë, ayo. Puɔ̱t Makuëë, ayo, wɛ ɣan thɔmɛn, ayo, ai. Dhol mɛ bɛ kulɛ jiɛk lɛ ɣän nyi bol. Ɣän nya kɔŋ dhol mɛ bɛ kulɛ jiɛk di. Dhol ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ ci bɛ rɔɔnɛ. Kɛ dhol mɛ gula wut panyɛ. Kɛ dhol mɛ gula turuk mɛ di̱i̱rɛ. Kɛn ɛ nyɔr Puɔ̱t Makuëë nɛn bɔ. Ɛ jɛn ni thil. Yɛn dee dee ga̱a̱y ɛ bɛ rɛy wa. Teth a cuɛt. Teth a kɛn go̱o̱p ɛ lar yɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nɛn di naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ.